Ao tāpena tātou e kālisia nei tā au mo Sauniga Lauga. Ia pe om Filifilia o le vai aso nei o le vai aso tātou whaitaunga sfulu aso Talosaga tātou e kālisia. Ia malo o solo fo ili tātou po kalame nei vai aso ato sfulu aso. Ia ili po kalame o whaatulanga ina ili tātou tā ngā ruenga wha missionary. O le tāori nei ia tātou sound service e lua lava pe tolu nei tātou pese leo le a matai matatala ai le tātou Sauniga. Ia o nā matai leo le tātou Sauniga le Lauga. Ai le matai na tātou pese senga whaamole lava, whaamanatu atu, o lo whaamarusia le whai o lau talifonga. Awa pe le isau talifonga o iai. Ia lo awanoa tua le tātou lau o lo mawai tātou talifonga. E whaina e anga e atu e maisau talifonga e whao ngā. Se i vanga nā i la tau wolo iai, ia whaatangana whaipitua fo i lea e le whai eisa na talifonga. Ia nau i la tau wara nai. Ia awanoa, ia e mo i tātou umalamba, ia ina na isiaki mai tātou, ma maua mai tātou. Ia, mai tāratus pa ia, whanoa noa lava pe a mo mai tātou matai e leo whapeon whai. Ia whai esfi o lolo tātou sala pe a oina whaale tonu tātou, ia male tau sia ia vaenga. Al temi nei, ia o tātou pesa ia lua pe tolu, le a matai le tātou sound service ili nei tula te au, pese mumona wai lunga le. O tātou ia whaunga malusi o whonga pese fia, pese malosi, ia o le sa patiri nei o le tua. That's fine. E mana mi e Talosaga, a o wheta iai ma whaingata. Ia mautu ai lo whatuatua, o la Yesu ia uma. O e tatalo moa u, ia mawa ai lo malosi. Ia ole atu I le tua. Whamulmuli tu. Au e ta talo moa u. Siti ai au inunga. Ui na vai ti. E tau si mai pelo wani. O e tatalo moa u, ia maua ai no malosi. Ia ole atu I le atua, e mana mi e Talosaga. Ia ole aunga nā marwha mo nei vai aso, ia tātou te mana o mia Talosaga, e na ia whapeona tātou mauani malosi whaleanganga. Tātou savalia nei tausanga. Pese so ai, so se mea te malanga mai Yesu. Pai mua mai toi whaiupu whaman mole. Das lua. So se mea o te malanga mai Yesu. So se mea e tai ai oa. O le fia pea te amai. Tamaya te file mu, so se mea o te le mata, amafuta maya o te file. Whamulmuli. So se ala lava ua fasino mai, o te le popole ai pe whaavaiva, o te matino pe atu mau pe ai. Olo le mamalu I. So se mea o te le mata, amafuta maya o te file mu. Pese la whai unei tātou pese senga e manongi le whatutua, tau wale whai mua, malona toi whai upu whaman mole. That's fine. E manongi le whaatuatu I ua Yesu o ana folanga e whaataunu I nana o te whaatuatua ia Yesu ma o
Yesu, o le ua whaaola mai. Moli, pa. Ua whaafia fia ina, ya Yesu lo whaaola, ua o wiloa ua mafuta, maia e whaavava. O te whaatua ya Yesu, ma o ta litonua. O te whaasili ya Yesu, o le ua whaala mai. After te la mo le whaanga ino tau si whonga, ia tātou te langi naivi ingo le tua, sauri ma tā pena i tātou, mo le tātou whaitaunga netu la te awa, ve fwodi ne mnoi tue whamanatu atu e tātou e kālesia, fitu i le tu la e valu, mai lava i le aso saa ma tātou le fia tai ao, se ia pa ia les whareile, ma le sa pati o manai. Ia tātou whaitaunga i nei malu, talo atu a whaite awa noa, so mai tātou te talo whātasi, tātou whātāua ina nei po kalame o whātulanga mai, e tai o tātou ngā ruenga, ina ia tātou moa le malosi whale nganga, ia tātou sabri e nei tausanga, mo na fuafuanga whai whaftai lava, ne whtai au. Lo mātou te mai o le langi, ua tutu la ilo nuu le nei tae au mātango fio lo sapati. Sauni la mātou whai ngā tau langa i ante oe, te mai whaamnia maia, sauni ngā lo nuu mau te ngata le nei tae au, o na oi sua mātou te tano tuai. Amen. Whaftaia ia le tunga toine a titia ia po sunga foi al failautusi al tanto komiti o whamisionare
mo tātou pesenga. E le vaenga le fia whataruina i au le whengai ma le tātou Sauniga. Olo ua o tauli mai nei le tutusi. Iei le hawhe tā la na tau au mai e le sungale. Kia kono ia tō mata John Leuta. Ua atola na fitu ma lima to sanga. Ia le tua. Ia pēr le whamnianga le tua ma te whapopo fo inisia steli. Ia soi fua ma te ngai foi ma tiuto ngā ruenga le tua. Ia mai se le wa inga o le a inga ma nai whanau. Tā alofa lau. Le a inga pele o le tua le nei tai au. E le whaititia pēle vi inga ma le whamanu, whaftai ma le whanenenga. E au na tātou whafui atu i tātou ta mā, ona o nā lofa tunoa, o nā lofa mutu vale, leo whae o na tātou maula nei maafutanga fia i tonu lana malu. A tātou toi mawhawhau mātu natu i nātou sanga. Sa alu tia i tātou i puawa. E ala i whaingatā ma pupuanga e maise o le maliu mo leoti. Nā whiai o tātou ainga. E pele i a teo tō ma tātou umala. E whawhitai le tua. O lo tātou mapu pēa i whangalele i le alofa tū noa o le tua. I le nei tai awa tātou tue whaatasiai le fia ma leo leoti. Amen. Ia mai ai pēo na tātou sanga vi ia pēa le tua e whaavau. E whaavau lau. Ai le ngati fwere. E ulawa lo tātou whengai pēa ma nei whamai. Ai whameila whionga pa ia le tua. O te tausi, o te pui i a te utau. E ufi o na au i a te oe. Ma e pā se to awhi i o tawhatafa. Ma le mano i lau tūtam tau. A e lehi tai ane lafa. Se me leanga i a te oe. Ia mone, nā ana tātou whaalongo, tātou mai tau, ma wa ai le whaamai le whe. E pisi ai, ma le whelele ai, le au, ma le pō. A o lo saunga le mūr whanau le tua. Ai sea, au afo i e. Au wina mai e le tua na ngelu e tola wapi e sio bia e tausi e pui a te oe. Maha u mai tātou ma. Lea pe whaunu e le tātou maafutanga fia ma le file mu. I tonu luna malu i le nei tai au. Amene, vi ia lava le tua. Ia na vele o leo e whai ma whonga o le tātou te tai. Le sunga to ina ia Manu taala. Ia mes foi le sunga to ina ia Simo se wala. Ia mātou te whatalofa ma whawheloi atu i le tātou e kālisia. Ma e mātua ia si la foi nei tātou whanau. Whawheloi whaptua lawa i le sunga to ina ia lupo. Ma le whalitua ia mau. Ia mes foi sunga to ina ia tuin le sa. Ia manisa le whanau sa. Whengai fui ma whamalalo. Ia leo tātou toi Failauga i le manuia ma le fia ma le tua. Ia se i wangnaua te o le mauatu se si o lo asiasi mai. Ia whamanuia le tua i lau su mai ma tala a mai. Ia tātou whangolongo i le whiongpa ia a le tua le nei tai au. Whawhela fui ai lātou o lo whafonga mai ma tāpo i mai maota malau. Ia mai se o penga te whailangi e peo na iei nei tai au. Ia whamanuia le tua i lana wauna sunga to ina ia Manu o le whaitauina o le tātou a whaitaunga lona tolu o le nei vai aso po aso sfuru. Whamanuia le tua i ia. Ia mes fo i le ngā ruenga ua tōwhia te ina le tātou i kālesia
Pe foi le fatua ia le sina, ia mese le tātou e kalesia, le talo, i tātou mau pēr se alfani ma le ngā lua whatas. Ia manuia le tātou ngā luenga. Ia mas fōre sunga to ina ia se wala. Le a whengai ma tātou Talosaga i le nei tai au. Ia o le a tātou tulai whatas. Ma amtaina le tātou Sauniga i le pese o i lunga o le tātou i. Alala mai lalo, whamolmole. O le vai aso le nei o le se fulu aso. Ua tofaina e le kale sile lalo langi atoa mo Talosaga. Tele mana ongol ngā luenga. So se mea. Al tai ale nei. Te manatu tātou tatalo whapitoa mō tātou lavaia. Tō soi fua maola i se tau sanga ua ui ngāo na aso. La tau la whai masui o te tofina atu. Ta talo mo le kalesia. To te Filifilia le whanau pele le tua mese wasia si mai wa matana matu tū lo langa whalenga. Ai se me pito sino na whata ua le ainga o le tua. Ta talo. E iai o tato ai ngu sea sea o mai. Ta talo. Ina ia maua e le aingo le tua le lofa. Alu iai. Mana o mia le mana o le tua tono le kalesia. O le mana le nā, e le mawhai e ona wa ai masei a se tasi. Ma o tātoua o ni u ngā pepe le sila whanga le tua. We are worth nothing i lumo si whanga le tua. Ake, wala au ia te oil tina te tatalo.
Tau whau, whai o masu iluna lua. Ona o whai ulea. Ta talo whapitoa mo mana onga o tātou ainga. Tono tātou ainga, tātou tasi. Leanga a le leito tono. E manu wila lotu a le tua. Kale sipele a ke tau whau mao. Tātou si i mana onga o le tua, le ainga i luma o le tua. Mala au le leava ma le whaaloalo. Tō tuli mai, a ke tātou tala noa i le tua. Ma Yesu atou ta talo. Lo tama, lo mātou tamai. Talk to the Father, He is our Father. Tau whau ake mao. La tātou sa iri le tua, te talo mai o tau whinangalo tu fatas. A mātou mō lia o tātou manaonga. Tātou ifo, i le tua il talo. Tai te le lava le atua i lo alofa ma lo wanga le lei. Lau puipuinga ma lau tau singa i lo nuu. Ua mawhai ai o na o mātou o mai i lo malu malu le nei tai au. Mātou te ifo, whaane ene e ina ma whaafetai ala ua whio le sama. I lo alofa i le o mawai lunga ia te i mātou. Whaafetai o mātou au lial nei sa pati i le manuia. Mātou o mai, mātou te whaatau no uina, fole nei Sauniga pei o na mātou tu vai mai le aso lo na tolu o talonga le atua. Wha mole mole, fesoa soani mai. Whaatau aina ia i mātou, ia ta au tu o nei fe au le atua. Ia waina ina i mātou e le mana o lau lava a whio ngangasa. Ia o mātou tutupu ma mātou wolai. Ia vea i mātou ntangata mātou te whaatua tua, tali tonu, mausita i e whai alo whingalo. A o mātou o iai i taimi whainga tā, ma le whaafita auli o le nei soifuanga, e pei o na mātou iai le nei vai tau. Le atua, mātou te tatalo whaapitoa, i la mātou e kale sia nei le atua wha mole mole. I to tono a inga taitasi, le atua wha mole mole. Wha o penga ina wha manuia la ua fio. I ta mā o tina o le autalawo i tama mateine o na ia mātou whanau o mātou whanau naunga le atua. Ia tutupu i mātou i o langa whaaleanganga a o mātou o iai nei taimi winga pei fwe ona pepesi mai o nei wha mai le atua e le ai se tasi mātou te wha moe moe iai o laua fiona e whaia i mātou o laua fio e o i mātou o laua fio fui e te pule ia i mātou. Wha mole mole, whai alo whina ngalo mo i mātou, ai o lava o mātou loto. Le atua le nei Sauniga te talo i laua fio lau au no le au wala mai ai, se wha amalo si au mo i mātou, iai lau wha au unga i lau au na wha mole mole. Wha pēnā o na o mātou langona ta i to atasi le atua lo walofa, ma lo wanga le lei, e le o mawaile lunga ia i mātou. Mātou te tatalo whapito ina ia mātou talavou. Mātou te tuina atu le atua i lātou. A mātou e te mi whainga tā leo langa. Wha mole mole. A vei lātou n talavou e manino la lātou ai atu i ate o Yesu le leo leona. O mātou whanau naunga. I o mātou i le manui e whapawau e Saunia. O i mātou mana ia mātou whanau wha mole mole tamaa. Mātou te tatalo whapito i talavou o le toi mafuta mai. E whamanui atu ia i lātou. Whamanatu ia i lātou le atua. E te alofa lava ia i lātou whaamole mole. Whamanui al mātou i whonga nei tai au whaamole mole tama. Talia mai la mātou wala au mai whamangalo. I o mātou se semo mātou whaleto.
Lou lava swafa pele Yesu mātou o le matatalo atu ai nei. Amen. Lo lo fa nei o fai ai mātou na mātou te mau Filifilia nei sa pati. Mātou se wha fo i le vi inga o le whawhitai ma le Manu i lau fiu. O na o lau tali ma lo wanga le leimo i mātou. Le tua whawhitai te le lava. E umi le mātou whai ngā malanga. Whawhitai lo fisosoani mai mo i mātou. Le nei o mātou savalia, le amatanga, le mātou malanga, le nei fo i sau sanga fo. Le tua whawhitai te le lava i lo fisosoani ma lo whaatasi mai. Mātou te whawhitai le ta mā. O na lo te le o me le leima me se silwa e Sauniga pia mo i mātou. E ala lea i mea umalava wa e whaia. Le tua mātou te whawhitai le anganga pa i o le mātou fisosoani sili. Tau tōlua ina i mātou i a mātou fuafuanga whaia. O mea uma mātou te mana nao ina i a whaatau no ina. Lea tua whawhitai te le lawa i lopi sosua. Mātou te tuina atu o mātou tangata lo mātou sama. O i mātou lava o ni tanakta. Fia au na mo oi, ai pangalea. I ei taimi mātou te ina e ai lau fe au malau ngā luenga. Le li i wha mole mole, wha maanga lo mātou tangata. O mātou on tangata e vai, i mātou on tangata e whia tau mo whai pia mō lau whio. Wha mole mole, wha maa losi i mātou. Mātou te wala aulo mātou o li i. O a mea uma o mātou, wha le tuanuai, le tamae, wha mole mole, wha maanga lo lau whanau. Mātou te talo le atua, Yesu i nā te fōi, lau o ona la whia ngai mal whorwhorei, nau lo pina ngalo ni nei sa pati. Ia whaapeo na ia i lau mana fisosoani lana sa huni ninga malana tā pina pina. Pati si mai ia lau o whio mo i mātou, wha mole mole, whorwhang whaia lau whanau. Whaapeo na whaatau nu i lau la waanga le lei. Ia le nāra mātou wala au lo mātou tamā, wha mole mole, wha maangalo i o mātou se mo mātou leanga. Lo lava swafa Yesu o mātou wala au swaini. Amen. Lo mātou tamai o i le langi. E ese lo alofa ia i mātou. Mātou te pā ui le aso ma le aso. Le tue te alofa lava. O e whaafufonga i mana ongo lau whanau. Le tua. Ta talo i e talia mai. A vele i fonga lo nu o se me manongi lumo lo no whali. Whai e lea ma awala i te talia i mātou. Le tua. Pangale o langa. Ua mātou holai. Ua tuailo o whio maile li ie. Mona ua mā losi ua mātou holai se taimi ua mā losi eile li o ni lalang. Le tua. Le mawhai o na mātou sawatu. Pe a whai e tuai o na e fōi mai. Wha mole mole le tamaa. Au mai ate i mātou le malosi. Mātou te tau fiofi ma whaatua tuai. O mea o te tupu o si o mia ilo mātou o langa. Ta umai ate i mātou. Ua le o toi ma mao lava oe wai whai totoa. Leli ie wha manu ia te le lava i le nei wha potpotonga. Mai lau mana e ua ina i mātou uma. Ina e mawhai au na maua i mātou le ka le si o nā lofa le tasi i le tasi. Aua ia le wa ai masei, po o ai wale lei, a o ai e le lei, le tua ave ese i o winga ia te i mātou. A ia maua i mātou le lofa le tua na e tu ua i le langi.
a e fio mai e vatu le tangatanga sala wapa u. Ta talo whaapitoa tono matua inga tatu tasi. Leri ie a lofa mai. Au noma oe. Le mawhaiona i se whaolatanga i te tono matua inga. Ua mo sai meo leolanga. Ua mātou wa aihiri nei taimi leri ie le tua. Whaatasi mai. Ina i a vea meo o mātou fia i lo langa nei. Ia ave esele nganga o lau fia o mātou tau sina atu ia te oe wana oe e maua leola. Whanuia i mātou uma, talia li fonga. O le mawala au atu e ala ia Yesu ke viso, le li i ma le whaolanga le lei. Amen. Wala watu ma le whaalalo i sunga i toe te akono, tula e ma le, tula i mai mo le au ino le tātou taulanga. Whaatai. Whaotei te lava le tua i le malosi. E maisi o le tamao inga sa mātou tuwhi tau whaoina le nefoi vai aso. O mātou mawai a taulanga. Ai maisi o sfuruai e aona mātou tue whafoi atu i atu ai. Whamanuia le lātou whawai whamanmole. A wāle manuia o lau ngāluenga. Whina ngalo i lau suafa i su o mātou talo tuai. Amen. Te mila nei la o tu whaafonga i se pese o Sauniga i sunga ia whaafitai. Ia, ma leo whi pese. Test. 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 He leadeth me, O blessed thought, all words with heavenly
whatever I do, wherever I be, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me by his own hand. He leadeth me, his faithful follower I would be, followed by his hand. He leadeth me. And when my task on earth is done, when by thy grace the victory's won, even this cold wave I will not flee, since God through Jordan leadeth me. He leadeth me by his own hand. He leadeth me, his faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me, his faithful follower I would be, for by his hand he leadeth me. Amen. Pia whafteia le whanau mo le peselo na lua le tātou tāpo inga ma le tātou Sauniga ni tae ao. Si whafteia ia uso ato ina whawhelo inga ma Talosaga le tulau sola. Wale nuu mala inga pele le tua ma le tātou tāpo inga le ni tae ao lona sāpati pa ia. Si le fo ina ia vea o se le whafteia na i o tātou tina. Sa whapena ana so antu ia tātou Talosaga i le tua le ngata o le amtanga mai le o ngā tutonu le vai aso. Po le aso lulu, tātou Sauniga tatalo, po la stofi le amatanga o tātou sfuru aso o Talosaga. Po an po, ia se i o malanei tae au whaftei tele lava i tina sa whengai ma tātou Talosaga, mai se ia sunga i tai. Ai whiwhia e ofalo whantu ma te whawhilo i antu i le lalo tai mai o le sao whaingo la ing pele o le tua le nei tai au ma atungo whio lo nsa paiti. Te tonu le nganga ma le whamoe moe wa amata o na tātou mawhanwhana i le whatas mai o le nganga i o le tua e ala i le tātou Sauniga o le sunu aso pe o amataria le nei vai aso ma e le whamoe moe o le tātou wanga i atu i le vas fau ia o le vas o atoa leo o tātou Talosaga ia po le sulu aso o Talosaga se ia whamaea i o le sulu aso o sapati a sau mai tā ua tele ia lo tātou mafuta mai ia tātou po o tātou sulu aso o Talosaga. Mai o le sulu aso o Talosaga o le Talosaga lenei o lo o whaautuina pe o na iai ia po ua tuanai. O le wala au a angelu e tolu ia te talo. O le wala au a angelu e tolu ia te talo, the three angels call to prayer. Pea whaito te maitawina mai le po la stofi, mai le po ana po. Na mata mai aile tātou whangoina o le manau mia o le te talo, ma tātou manau mia le anganga pa ia o le tua. Mai o le malusi anga lea so skerisiano ma so stangata whatu tua i le tua.
o le mafuta mai lea o le nganga pa ia o le tua ia te tātou, e ala ru tātou fisota iantu i le tua, i le te talo, a toa i malo tātou angapongi pe am whai ai o na tātou whaatinoina. Mai e le whanaunga ma moe mitinga ma moe pa mai ana nei wa sala tātou whengai atu, anga i atu ai le tātou suru aso, o te tonu o la tātou maua se vai asa o whaamianga mo tātou. E ala lo tātou sota i antu i le tua, i le te talo. Mai tā ua la, i a lewa asa o ane imsia, i a suru aso o Talosaga le neitau sang fau lua afe lua suma lua. O lo tātou talano antu le tua, lo tātou tamai pe o na tā ua Talosaga. Whaafunga mai fo i le tua i le tātou vala uantu i ante ia. Ma lau tūla nāu tātou whaitaunga suru aso le newa aso o le wala aua angelo to tolu i a te talo. Pe tai o le tau nei o le lona tolu le o aso o le tātou whaitaunga. O le tolu le ua pa umare sa pati na nei, pe ono whaetu e whamae at suru aso le sa pati a sau e lua la sa pati o ne imsia i a le tau o le nei vai aso sa atoa wha mole. Whautuina le vaso o le aso lon tolu nei, o le autu o le tau nei, o le misiona a le tua ma le tatalo, vaenga mua. Whaulinga mai e iai le vaenga no lua o le whaitaunga le nei, o wate imsia masalo le poa tau, le ala aso o so antu o le tātou o whainga luenga tō fia, e le komiti ma le tetai, ia tātou whaitaunga no winga, e iai le vaenga lua o le tātou whaitaunga o le so, le o whautuina, o le misiona a le tua ma le talo vaenga mamua. Mau wale tātou mau autu i le tau nei, le tusio ngā luenga le mtau mamua, ia aulo na whau poe walu. E manea pe a whau manino mai le tātou, le whasa moa manea le tātou whaitau, le tātou mau autu, whau mo le whaitau. Ai mau e o tau le mana, pe a fio ifo le ngā pa ia i lunga ia te o tau, e whai foi o tau mamori mau ia te au i Jerusalema ma iu teia umalava, ma Samaria e o lava i tulu inga o le lalolangi. O lau whai le tātou te tala. Le tua o mātou te tala i au a fionga ma mātou whai tau iai le nei tae o lau sa paiti. O mātou sauni whaatali lau whetalai mai po lea lau whina ngalo mo lau nuu mau tangata. Mātou te talo whaamule mole. Whetalai mai a oe mātou whaalongalong. Whamia i au a fionga, la mātou whaalongalong le nei tae au. Whamia le lātou whaafunga ma la mātou whaalong. Ona o Isu. Amen. Whamai le tātou mau o tū le tae au nei. Ai mau e o tau le mana pe a whioifo le nganga pa ia lunga ia te o tau. E whai o tau ma mori mau ia tau i Jerusalema ma iuteia a toa uma lava ma Samaria e o lava i tulu inga o le lalolangi. E mani e le wha pertanga ino le mau le pe a whai o manino se whai tau e maisa le tātou talvau wha mo le whai tau. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth. Ta ua tele ia le whamtalanga lea le o le mau masani e le tātou whaitau. Le ua vea mau o tū o le whaitaunga o le tau nei. Ai o le vanga mo mua le tātou whaitaunga o whautuina o le whorfolanga mo se ngā luenga whaingatā. O le wholanga mo se ngā luenga whaingatā, the promise for an impossible mission. O le wheaua a ngelu e tolu ua o se vala au mo se misiona. O se ngā luenga o le apa atu ma le whaoina atu o le wheau ma le tala le lei i le lalolangi. E whaamata e whaingatā. Ma e wholinga mai e le mawhai o na whaia. Pei tai wae, e whaingo fia lava i le mana o le ngang pa ia o le tua. E whaulinga tutusa lava lu i tau sa whea ngai ma le kalesia i aso le unga, ma lu i tau sa whea ngai ma le kalesia
i le whenga inga fau i le tusi o ngā luenga. O le wholwholanga o le angang pa ia na tuina mai a te tātou, whapei o na tuina atu i a te ilatou e Yesu i le tusi o ngā luenga. Lea sa o tātou whaitawina whamai ai maua o tau le mana. Pe a whio ifo le angang pa ia lunga i a te o tau. E whai foi o tau mamoli mau i a te au i Jerusalema mai o teia o malawa. Ma Samaria e o lava i turu inga o le lalolangi. O le malusi anga o le anganga pa ia e mafua ai e le kalesia o le whenga inga fau. O na manu malo ina anganga mai whaitau afe ma afe. O lantou talia Yesu e vemari ima whaola i o lantou o langa. Ma papa tiso ina ai le to tele o tangata. O le tusio ngā luenga lo o whailoa mai ai le maftanga vāvala lata le kalesia tatalo. Ma le kalesia e whaatumulia i le angang pa ia o le tua. Ma mawhai ai ona o lantou moli mau atu. Pea whai te mai tau mai wae. O le whamtalanga le la apostolo o Paulo, ai maua o tau le mana, pea whio ifo ia te o tau, ona o tau moli mau atu ai lea, i o Salema, i o Teia, ma le lalalangi atoa. Pei tai wa e whanaunaunga, mo o ngai le ma whai o tātou whai o se ngā luenga. Pea whai, tātou te le maua, le ngang pa i o le tua. Mai tā ua te le wae. E le whamtalanga tusi o ngā luenga mo mua lona whai upo e sumal whāte, whai o manino lau sisile mai manel tātou whai tau o tātou maulea whai tau. Ua fina upea i la tau nei uma ma le lotonga tasi i le tatalo ma le ai oi. Mai tau mai wa e le whamtalanga la apostolo Paulo tusi o ngā luenga. Mua al fai pusuma fa mai ua fina upea i la tau nei malava i le loto ngatasi ma le tatalo ma le ai oi atu. Boy e se le tā ua whamtalanga le tus pa ia leo ni upo le Failauga o upo wa uma o na tusia e le tus pa ia a toa i mawhi au wa tā pena i ta i ao langi mo tātou tai au nei. O le tātou maua o ngā lua whaatasi ma le loto tasi tātou te talo whaatasi ai. Tātou te maua ai le nganga pa ia o le tua. O le fo e moli maua le tusi o ngā luenga tau pe lua whai po whaasu ma le lua le ai i le tātou whai taunga whaaman mole whai tau. Ua tu mau pea i la tau i le mta upu o le o apostolo ma le mafuta whaatasi ma le tofinga o le areto ma talonga. O mai tau mai wa le kalesia ma le inga pele o le tua. E tā ua le mafuta whaatasi. E tā ua le tatalo whaatasi. Au te mana tua le po ana po. Ina ua uma le tātou Sauniga i runga nei. O te le loa, tala noa nai tinai nei whafo le whapolonga le te apel Sauniga i pola stofi. Wha mai leo tina. O le ua wawena uma le tātou Sauniga fitu a te alvalu a lea malama. A o tae ao le sapati. Pe mana e pe a whaisi tātou i pti. Tau te Filifilia. Mana ia whaatumulia o tātou ina i lalo. Na tā pena i nai tina le pti. E le i loa le komiti le tai ma le ofisa. E na tā pena i nai tina i tala noi fafu. Mai vi ia le tua. Po lea lava le mafutanga pe o le ai tātou te mafuta i wae. Whai mai la whionga le tua. E tā ua le mafuta whatasi i le loto tasi ma te talo whatasi le whanau le tua. Amene. Whai mai ona whio i folea o le anganga pa ia o le tua i o lātou lunga. Ona o lātou mboli mau atua i lea i le whina ngalo o le tua. Tā ua wae, o le si mau o lo mai le tātou whaitaunga e te mau o le whamtalanga le tusio ngā luenga am tāu poe whā. Al whai poe tōru sumatasi te manao tātou whaitau pe a manino whaitau. Ua mawai atu la lātou te talo, o na lulu ina leo le mea na wha poto ai i lātou, ua tu tumu fo i lātou uma i le angang pa ia,
ua tautala atu i le afionga le tua ma le lotu tele. Oi whaafonga mai woe. E lea i se mea tātou te mawhaia. E lea i se mea mawhaia le wauna le tua ma tai o le kālesia ma tai o mtanga luenga. Pe a le ulima le kālesia ma te talo whatasi. Kamai le afionga le tua. O lantou te talo o na luluina leo le mea sa whaapoto poto ai. Ma mafuta ai. O na fioifo leo le ngā pa i o le tua. Se o na lato moli mai watu i a fionga le tua. Tā ua wae. E le whamtalanga o le tātou whaitaunga le maulea sa tātou whaitaunga ina muli. E tolu vaenga tā ua lava o iai mua. Sa te talo le kālesia. Sa te talo le kālesia lua. Whamai sa whaatu mulia ina tau i le anganga pa ia aisa ina o whaatastasi ma mafuta whaatasi ma tatalo whaatasi. Ona whamai le vaenga lontolu sa o nātou lau ina atu le upu a le tua ma le whaamalosi ma le loto tele. Woe le kālesia ma le ainga pele o le tua. Pau a le o le ki. Pau a le o le malosi anga tātou te whai aringa aluenga le tua. Po le alo tātou malosi, o le alo tātou atamai, o le alo tātou poto, au noa malanganga, po ia o le tua, tātou te le mawhaia se mea wae. Wa uma ona whaata oto le awivi o le tātou ngā luenga o le nito sang whaulua, whelua sumalua. Tā pena fo le taitai mo le komiti o le whaatala inga po le whaamisionare. Personal ministry le tātou po kalami o le nito sang whaurua whelua sumalua. O le lawe ina o nganga wae. Au te mana o tau atu le kālesia. Pāua le ki ma le wala tātou te mawhai ai ma lawe ina isi nganga mo le malo le langi. Ina ua tātou mo le talo le kālesia. Tātou mau le fia mai o le nganga pa i o le tua. Ona tātou mori mau atu lea. Ia fionga le tua. Pau a lea. Tā ua wae. Le mafuta whatasi ma le talo whatasi. Loto tasi o le kālesia. Fio ifo leo le nganga pa ia te ilantou. Whamai le whamtalanga e ese le tā ua le talo whatasi, ma futu whatasi o le whanau o le tua, au ao te talo o le ngangpa ia, ma le misiona o itu tino ese, ae ngalu lue whatasi i lato uma. Mole fina ngalo le tua, tā ua wae. Whamai le vaengolo na lua o le tātou whaitaunga, we must have it. E te tau lava o na tātou maua. Tā ua i o le sitanga lea, whapetania o le ngango, walo anga te mai tai perfecta pa fai manino la tal vofa mo sei fai tau. We should pray as earnestly for the descent of the Holy Spirit as a disciple prayer on the day of the Pentecost. If they needed it at that time, we need it more today. Te maua le testimony for the church, volume 5, page se laudi mo vata ua i o sitanga i o le nganga walo mo le ilfa sa moa. Ia le ilfa sa moa. Whaitau whasa mo wha mole. E te tau o na tātou te talo whatawa nau mo le fio ifo le ngā pa ia whapei o lau soo o Yesu sa te talo i le aso Pentekoso. A whaisa o lātou mana o mia ina i lo lātou taimi. E sili atu o na tātou mana o mia ina i le taimi nei. Mai tau mai wae. Pea no whai atu taimi o sola. E le ai a se malusi anga tātou te mawhai ai. Se iwanga nā wā whio mai le ngā pa i o le tua. Nā te sui o le loto tangata. O le tātou te talo whatasi ma tātou te ngāru lue whatasi e le pine wae e au tātou ma le tua. Le ngata le wha malifa mtalanga o le tele lava lo tātou lalolangi o le mai moanga wha le langi le nei, e matua mana o mia lava e lau soo, le lingi ifo le nganga pa ia ia te lātou, e na ia mawhai e o lātou a apa atu i lo lātou lalolangi ia o na pō.
E sili ma sili atu o na tātou matua mana o mia ina le nganga pa ia i le taimile nei. Wa te le atu lo tātou lalolangi ma ua sili atu o na whaingata lo tātou lalolangi ma ua tele atu le numera le whaitaua whai o tangata e le loa le tua i lo tātou lalolangi i le temi lava le nei. O le temi lava le nei, wa alanga te tauai o na tātou sa ili atu i le tua i le te talo, mo le malo si anga, ma ia le ai se muta anga o le anganga pa ia, ina ia mawhai ai o na tātou whaatau nuina le ngaluenga a le tua. Tā ua woe, ia le vaenga le nei o le tātou whaitaunga. Ei lesi vaenga lea, o le tātou sitanga lea le anganga walo anga, te mai tai profeta, se whaitau whapeta nia pa whai o manina wha mo le whaitau. The descent of the Holy Spirit upon the church is looked forward to as in the future, but it is a privilege of the church to have it now. Seek for it, pray for it, believe for it. We must have it, and heaven is waiting to bestow it. Tā ua te se whaitau lana ma le whaasa mō wha man mole. O le whio ifo le ngā pa ia I lunga o le kālesia, o lo tūli matai ai le tō tele I le aso o le I unga. Pei tai, o se awa no tā ua mo le kālesia, lo tātou mawaina o le nganga pa ia I le taimi nei. Sa ili mo le nganga pa ia, ta talo mo le nganga pa ia, tali tonu I le nganga pa ia, e ta tau ona ia te tātou le nganga pa ia o le tua, ma ua sauni le langi e le lingi mai o tātou lunga le anganga pa ia. Amen. Pea no whai atu le kālesia le teo nei, pāua leo le tātou malusianga. O lo tātou te talo atu I le anganga pa ia o le tua. Tau ina ia whaawau pea o no tātou sa ili atu mo le mana o le anganga pa ia, e le ia mawhai e o no tātou laungin atu le whiaua angelo to tolu I le nei au ngā tupulanga. Tātou sa ili atu I le tua e ala I le tatalo, mo le lilingi mai o le mana o lona ngang pa ia. Tā ua ia le mole mau le tangata le nei, le talavou nei o Maria o lo le suafa, o lo iai lana mole mau I le sulu aso tausanga lua afe, lua sumaltasi. Whamai le whamtalanga o le sitanga le nei o le talavou nei whamai, o le tele o se teimi, e tele se teimi o la uolanga, sa whaaluina I sa ilia leo le fia ma le oli o le nei o langa. Sa o manatu a o maua se a li po se tama e sa o matala whea ngai moa o long wingol te mai talvau le nei. Maua se ngā luenga sa o malelei. Pa leni lo utino ma matango fie. Wha mai o le a ma whai loa o na o maua ina le fia moni. Pei tai wae. Wha mai mo mau le talvau le nei. Pei tai sa lilo yo manatu. O le tele lavo teime o te whaaluina ai, lo malose sa ili ai lo fia I le lalolangi. O le tele fo le nao teime o te langona na ai le ngao I o lo olanga. O le tele o teime o te tūni matai ai lava la ungor suluaso o tausanga o te tau aveina ai, ia la ungor suluaso o tausanga I la I meli, ai I le tala moni lava, o te le I whaatasi lava o na o whaitauina nei la runga uma. Sa au pisi lava ma tau mawhai e eli lava o vai eli, ma le lilo yo manatu o le puna vai o le ona o loo yo o tafa lava. O le taimile nei ua toi se so o la ma ua maaftanga ma loo li whaolo Jesu Kariso. Ma o le sfulu aso o tau sanga sili le nei on na tā ua I a tau. Whamail whamtalanga al talvone sa au vaaya ia Jesu, ma au whapea atu o loo soifua o ia. Ua tuina mai le tua ia tau se vainga fau o le tatalo, vainga fau o le usustai, vainga fau o le ola whatuatua. Sa au o whina atu lo loto atoa mo le tua, ma tau tino hauanga sala ma ai oi atu ia te ia. Ina ia whaatasi mai I a tau. Mo le taimile nei wa o mautinoa ai e te le tā ua o lo uiai I nei I le sfulu aso o tā sanga. Whamail mau a le talvon nei, o ia mautinoa e le o se mea wha mawina lon whaatasi mai I le sfulu aso o tā sanga.
Amene. Le kalesia ma la inga pele o le tua, ta ua tele, lau whaatasi mai na ia tātou te talo whaatasi i le tua. Whamai el vaenga whaiwi o le tātou whaitaunga whamai o le te talo, mo le awhiong pa ia le tua, po le upu le tua, lea na maua i le tātou maua tū, ai maua o tau le mana, pe ai whio ifo le ngang pa ia lunga ia te o tau, e whai fwoi o tau ma moli mau ia te au i o Salema, ma iuteia umalava, ma Samaria o lava i tulu inga o le laolangi. Pa whaita mai te wina le maule nei e tolu vaenga o lo whaataua mai, mua. Le maule sa tātou whaita wina, le alwa ngaluenga mua, whaupe valu. E tolu vaenga o lo iai le vaenga le nei mua. E maua o tau le mana. Le tua o te tatonu e le ai sa uanga vaa. Pe a oina o mātou tala noa i le whatau nuina o whiau a ngelu e totolu. Ua tu ina mai a te mātou. E te le mai whaingata i le waainga whaatangata. Peitai. Ai o te whaavitaita mā mo le folfolanga o le mana o le anganga pa ia. O te langona ina ma o mana o mia o le baptisonga le anganga pa ia i aso whaiso. Ma tali tonu iau folfolanga, ina ia wha maa losi mai ai, ia te au mai lato uma o e tali tonu, ia te oe. Tā ua i al vanga mua lea o le mau. Vanga lua wha melwha mtalanga, e whai o tau ma moli mau. Whaaftai e su mo le avea o au, e whai ma moli mau o lau alofa wha maoni. Ai mai se o lau mana e suia ele tangata, wha maa losi mai lau o fio, wha mole lo nei tangata vai. Ina ia mawhai ona o wha soi na atu melelei uma sa e whaia mo au i isi uso a tangata. A o tātou lata atu i lei unga o le tala wha solo pito o lo tātou lalolangi. Tu ina mai a te au ni se avanoa o te moli maua tuai isi. Ma wha soa lo mātango fie i isi uso a tangata. Malvaianga muli o wha tau ino le mauwhai malwha mtalanga. E o lava i tulu inga o le lalolangi. Tamae, wa au iloa lau misiona e a mata mai i lau ainga. Ma wha lau tele atu ai i o tua oi, lau nuu ma ai se i o atu lava i le lalolangi ato uma. Wha asino mai tamae i a te au se awala o te fisosoani ai i lau misiona. Le kalisia ma le ainga pele o le tua. O le mana onga lea mo i tātou. E lea ia se si mea tātou te whaia, wa umar tātou whaitaunga. Ai o te manatu le kalesia. A o amata o na se e atu, ma wholaua mani atu lo tātou sā. O le neitau sang whau lua, whe lua, suma le lua. O te talitonu le kalesia, e ia i pe au vale ma matangi fuli a wha, o lo whaatali mai le ala. E o nā whātia ai le tātou whainga malanga, ma le tātou wholaunga. Ilu i tau malo losi ma whaafita aule o leo langa ma le soifuanga wae. Peitai, o te manatu ma o te whaatutua ma o te talitonu i le whiau le tau nei le ainga pele o le tua. Tātou te mawhaia me uma i le whaatasi mai o le tua. Ina o tātou mafuta whaatasi ma te talo whaatasi, o ulima whaatasi, o na fio mai leo le ngang pa ia te tātou. O le whanaunango leo le kalesia le nei tai au, o le whiau ma le tātou whaitaunga, whai mai o le whiau a angelu ina ia te talo. O le whiau a angelu ina ia te talo, a o le autua le nei sa pati, o le misiona a le tua ma le te talo. God's Mission and Prayer Part 1, a wane imsia, le apo a tai au ma le nei vai aso, o le aso so ai, le feta lai mai o le tua ia te tātou. Whamria le tua lau whaafonga ono Yesu. Amen. Lela whaiul tātou Sauniga i le vinga o le tua o ilunga o le tātou i.
Le tua moni lava la matu tau tinonga foi le ni tai au. Le ia se si wo silio na pele ya te matou wana o la au fio. Tamai o la matu te talo lea. A fio mai alo ngā ia mai e mafutaina i matou lau i kale si mo lo no. Le ngate o le nei sa paiti o le matu savalinga o le nei te sanga fo. Le tua tatou fo lau ma oe manu ia i mea uma. Famlia le fotu alo no malawi kale si mo tanga te nei sa pati ya tuli muli a wina ma to yo mulia nei ma so mo lava le fa va lava amen.